Mwnci, pam wyt ti'n crio? Sgyn ti marian ar ôl? Dim un geniog. O, nag oes. Dwi'n gallu gweld hynna. Wyt ti di gwario dy bres i gyd? A beth? Ti bron a marw isio hufen i a? O, ti'r laen, Meical. Bryna un i ti. Iawn? Gai hufen i a, os gwelwch chi'n dda. Hufen i a, siocled. Gai hufen i a, os gwelwch chi'n dda. Os gwelwch chi'n dda. Gai hufen i a, siocled. Be wyt ti am brynu ta Huwcyn? Be? Y rhwyd bysgota yma? A'r bel fawr yma? Wel, mae gen ti ddigon o bres yn does. Ni wyt ti'n lwcus iawn, Huwcyn. Eto yma, well i ni dalu dilys dreinog am y pethau yma. Na ni. Ond be ti am wneud gyntaf? Be ti am fynd i bysgota ar y traeth? O'r goret a wel, well i mi roi'r bel yma o'r neilltu ac i ffwrdd â ni i'r traeth. Sgwn ni be fyddwn ni'n dal yn y rhwyd yma. Yna ni. Rhwyd i mewn i'r dŵr. Yna ni. Huwcyn, drycha be wyt ti di dal yn y rhwyd. Cranc bach. Mae yna granc bach yn y rhwyd. Wel. Edrycha Huwcyn. Cranc bach. Ydw i yn symud nôl am laen. Cranc bach ydw i yn symud nôl am laen. Nôl am laen o'r chwith i'r dde. Cranc bach ydw i. Be, Meical? Ti isio hufen i a arall? Wel, newydd orffan hwnna i ti. Na, mae'n ddrwg yna i, Meical, sgynnau'n rhagor o arian i roi i ti. Wyt ti'n meddwl fod arian yn tyfu ar y coed? O, paid a ffwdi wan, Meical. Gwranda, dwi'n meddwl mod i wedi cael syniad. Mae rhaid i ti chwilio am waith. Wan, beth fedri di wneud? O'n i? Falle fod angen rhywun i gasglu arian gen y bobl sy'n eistedd y cadeiriau yn yr haul. Wel, beth wyt ti'n meddwl? So ti'n hoffi'r gwaith? O, ti'n dyflaen te? O, diar, ti'n rhy hwyr. Mae pris panda di dechrau'r y gwaith yn barod. O, wel. Gad i ni fynd draw i'r harbwr. Falle fod eisiau rhywun ar Arthur Arth i helpu beintio'r cychod. Ti'n un da am beintio, dwyt, Meical? A dwi'n siŵr gei di waith gen Arthur Arth. Mae Arthur Arth yn brysur iawn, yn peintio cychod drwy'r prynhawn. Peintio cychod, peintio cychod, peintio cychod, yn brysur drwy'r prynhawn. Arthur Arth, sgen ti waith i Meical Mwnci yn peintio'r cychod? O, diar. Pwy? Penri Pengwyn. O, mi wyt ti'n anlwcus, Meical bach. Mae Penri Pengwyn newydd fod yma'n gofyn am waith a mae'n dechrau fori. O, diar, beth fedri di wneud, Meical? Wel, Huwcyn, dwi'n falch bod gen ti ddigon o bres ar ôl. Does gen Meical ddim ceiniog ar ôl. A mae Sara bron iawn a gwariau harian i gyd. Hei, Huwcyn. O, chwarae teg i ti. Ti am dalu i Sara gael reid ar gefn y rasyn. Sara, ti dyma. Mae Huwcyn am dalu ti i ti gael reid ar gefn y rasyn. Mae'r pres i bod ni binc. Neidia di ar gefn y rasyn ac i ffwrdd â ni. Dewch ar gefn y rasyn bach yn ras ar draws y traeth. A throtian dros y tywod air, a throtian dros y tywod air, ar gefn y rasyn bach. Na,
mawr mae'n sgidiau un fytyr. Wel, dyna ni syniad Meical Mwnci. Wel, beth am I ti ddechrau busnes glanhau a sgleinio sgidiau? Beth wyt ti'n meddwl o syniad? Wyt ti'n ei hoffi o? O, diolch beth am hynna. Rwan, mi fydd rhaid I ti gael bocs a dwster, polish a brwsys. Bydd Meical Mwnci'n brysur iawn yn sgleinio sgidiau bob prynhawn. Sgleinio sgidiau, sgleinio sgidiau, sgleinio sgidiau yn brysur bob prynhawn. Wan, ti'n dyflaen Meical, mae angen poster arno ni. A beth gawn ni roi arno fo? Beth? Sgleinio sgidiau, ie. 10 ceiniog. Iawn te Meical, gwranda. Mi na i'r poster I ti os wneud I estyn y pen ffel ti ni. Ble mae? Wel, ti'n ôl ti fanna, drycha. Diolch yn fawr, Meical. Dyma ni. Rwan ta. I dot. O, sgleinio. I dot. Sgidiau. 10 ceiniog. Na ni. Beth wyt ti'n feddwl o hwn, Meical Mwnci? Neith o'r tro? Iawn ta. Newn ni osod o flaen y bocs yn fan hyn. O, Meical, beth sy'n bod rwan? Does na neb yn dod. Wel, newydd roi'r poster I fyny yda ni'n de. O, gwranda, beth am alw, falle ddaw na rwy'n draw wedyn. Dewch I gael eich sgidiau wedi sgleinio. Dim ond 10 ceiniog y par. Dewch yn eich blaenau, 10 ceiniog y par. O, na. Na fy sgidiau un fydyr. A dy rhaid I hefyd bwni binc. O, ro'n na faw a llaca ar y llwybr. O, tyd, mae well I ni fynd I lanhau'r sgidiau ma'n rwle. Ti'n dyflaen. Dewch I gael eich sgidiau wedi glanhau eu sgleinio. Dim ond 10 ceiniog y par. O, dewch, mae Meical Mwnci'n aros amdano chi. 10 ceiniog y par. O, ti'n iawn, Meical? Does na neb am sgleinio sgidiau? Wel, dyna lwc, ynde. Da iawn ti, Meical Mwnci. Rwan ta, mae bwni binc a fi eisiau cael ein sgidiau wedi glanhau. Mae yna fwd dros nhw I gyd. Wel, dyna lwcus wyt ti, Meical, drycha dau bar o sgidiau lanhau fe'i gilydd. Wel, tyd ymlaen, cer ymlaen y dy waith, neu di? Mae Meical Mwnci'n brysur iawn yn sgleinio sgidiau bob prynhawn. Sgleinio sgidiau, sgleinio sgidiau, sgleinio sgidiau, yn brysur bob prynhawn. Dyna ni ti'n goffin ato Meical Mwnci? Faint arna I ti? Meical Mwnci, yr ein gyna drwg I ti. Wel, bobl yn ôl, dyna bi ydi llanas y del. Arosa di yn mwci drwg. Ti di fetho'n sgidiau I a rhai bwni binc, fyd be newn ni hefo ti? Wyt ti'n anobeithiol yn dwy ti, Meical? Beth ddaw ohono ti? Dwi'n ni ddim, fe rhaid yn I ddysgu gwers iddo am wneud y fath llanas. O, drian y Meical. Drian o Meical. Wir, beth am ein sgidiau ni? Ydy pawb yn cytuno fo fi? Ydyn, dyna ni te. Mae pawb yn cytuno. Be, bwni binc? O, dyna ni syniad arferchog. O be? Mae bwni binc yn meddwl dyle Meical Mwnci lanhau sgidiau Neli'r neidr y gantroed. Bwm nawn am wythnos. O, gwch chi be? Dyma Neli'n dod ar y gair. Wel ie, wir. Eitha reit fi. Mae bryd yn I ddysgu gwers I ti Meical Mwnci. O, gada ni weld faint o sgidiau sy'n gan Neli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10 car! Meical, wyt ti wedi cael dy dalu? O na, gwyt ti wir. Mae rhaid I ti lanhau'r sgidiau am ddim. Wrth gwrs, ti'n dy flaen, Meical, dechrau sgleinio. Hwyl fawr I chi. Hwyl. Mae Meical Mwnci brysur iawn yn sgleinio sgidiau bob prynhawn. Sgleinio, sgleinio sgidiau, sgleinio, sgleinio sgidiau, sgleinio, sgleinio sgidiau, yn brysur bob prynhawn. Chyda bod ti wedi